Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq ghaqler-eu garkawv mae. Aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, naef Saqdaq nae binyaef yaf-awr paftawf taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-euq mirkhanq-anr deuv-anr laf-awr, deuvghaq-awr, aqdui-anr naef Saqdaq-euq zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav maqpar bigeuf ni puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 18 hawr-eu 21, yawhuiq 1 yawnyir 18 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr kur-eu khoer noeqtmq-eu jeq aqjox-aer jav-awr, cawshawr deuq-euq lafkhoer jeqbir-euq yawshaef khanqsaer arnavni sanr-eu nga laer nawmaf ghovshaw nya-eu myavnuiv panlarni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu-aq, aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav-anr Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Kali-aq, mqsanr deuq, aryaq deuq, baoq deuq, sanqpaq deuq hawr-eu tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu ghaq pyeuf-awr, heuzir-anr taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir-anr khawf huiq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf aer-eu, aqyawf yawgor-anr ghofdav ler ngae, bi kalanr taq-euq deuq-anr sheuqdav lef-awr, tsawrhaqzaq-anr lafsawq bifnaeq-eu ma laer aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaqzaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiq-eu mae. Naef Saqdaq-aq, guirdeuv maqdeuv ghaq lar nya. Saflar paw-euq guirdeuv-eu Yeqsur nae deuv ghaq dzeur-euq mae. Aerkhawf, iqnan keuvni tsaqtsaq ni yadeuv-a siq. Aqjeq mirnae yadeuv ta narhaq sher. Naef Saqdaq-aq, aqyawf-anr lavcawv-awr siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu aryamq maqkeuv lar-euq siq khoer, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-awr aqyawf naeq-aer bipuf caw le-eu laer laejae luf-eu mae. Guirdeuv maqdeuv ghaq nya laer siqnya khawf, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan aqyawf-anr hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq-anr taef-aer maqbi dar maqbi lavcawv ni, tsawrhaqzaq deuq-anr khawf bi dar bi lavcawv-eu laer nymq-mr aryamq tsaq ngae, tsawrhaqzaq-anr khar shuirtawv nya-eu myavni shuirtawv lavtawv-eu laer laejae luf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq. Yawbeur beur-aer, yawyor yor-aer, sharnoeq sharsawr sharsawr-aer yawdaef daef-awq. Naef-euq maershuir-anr tawvler-awr, naef-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, naef deuq naef-aer yashaq caw ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir keuvni yapuf caw ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav ngae, yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awr noeqpov noeqpar-awq. Naef Saqdaq mirtsaq heu khoertav jawr-awr, arlaqjaqshir tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer joeq-eu lof-aer, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr myawftawv shuirtawv-eu laer nan-anr nae sanrluf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 12, yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Khoermirnae, mq hawr-eu mq khoertav kharjawr-eu deuq-or, nawmaf laqkhaq caer-awq. Aerkhawf, mirtsaq khoertav hawr-eu iqmalavshav lafkhoer jawr-eu deuq-aq, ghawqshaq shaq-aer yaghae taef-a. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq aqyawf-euq aryamq ghawqmyanrni maqpar jav mae laer siqnya-eu mirnae, nuima paer duidui-eu lafkhoer nawmaf jawrgar oe-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqkhaq khaq-aer yanryanr-aer naef Saqdaq naeq-aer guirdeuv-eu keuka, Miqyaer-euq keuka nan-anr nae aqdui yayuf mae. Miqyaer-euq keuka guiqlanq shar-eu jeq, Jarlif gui-eu jeq, Miqyaer dawq narhaq-awr zifdan ni jan-eu heudeuq mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 15, yawhuiq 17 yawnyir 15 lafkhoer-eu, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Mirtsaq heu-euq khoertav nae aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-awq laer shar-eu maqngeur. Aqyawfmaf-anr khaqyuif-eu naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer maqbi anrler ni hawpir naeq-awq laer ngar nawq-anr shar-eu ma laer Yeqsur Aqda Miqyaer-anr shar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Miqyaer-anr heulof-aer yashar mae. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, naef Saqdaq mur-eu shuir-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir laf-a. Yawdoer yawhaiq jeq-anr nae ngamaf-anr bijeur-ir bibuq-ir laf. Uvlanr-eu jeq baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu mae laer yashar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, shiqshaq jir paw deuvluf-eu maqngeur. Heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawyanr heumir-euq khoertav baoq jav-eu deuq khawr-eu, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu yawsanr yawcawv yawr khaq-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Khoermirnae, doer-eu arnan keuvle ngae, ciqdaq nya paq-aer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf dm-awq. Nawmaf kharmr kharshar nya-eu yawqjeq navluf mr-euq nar, zifdan ni yawqnya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq guirdeuv deuv-eu arsaq saqduq-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkale ngae, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq bafmaf deuq yarkhaq yabi dar mae laer, Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Naef Saqdaq nae bimyawf bishuir tawv-euq deuq khawf, naef Saqdaq-anr khawf, jeqzaq yawghae khoermawr khawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu jaqmyawf khoerdeuq-anr khawf, dawqtawvluf-anr tiqkawv lof-aer miqjar jarshuir dofluf-eu miqdzaq, miq-ir-eu maqbaw-eu lanrdui dui-eu miqdzaq lanlanma lafkhoer bafpuiv anr ghae-eu mae. Khoergar khar bafpuiv anr-eu tsawrhaq deuq maqaer, naef deuq maqaer, naef Saqdaq maqaer, saqsaq saqli li-euq maqbaw ni-euq yasaq-euq uqtaf, uqcif nanghanr maqaer, maqtser ni khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq saefle taef-a laer, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 10, yawhuiq 20 yawnyir 10 lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, nymq-mr yagaq ngae nae hageuf-awr jan-awr laeqhmq-awq. Yanr-awq. Maqyanr nar, yasaq-euq yadaq-eu tiqnan keuvle mae. Teumirnae, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr myawqya shuirya-eu laer laejae luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqjox-aer ghae-eu nga. 1 Peqtuv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer-eu, yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naef Saqdaq jeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer aqdui-anr kawqsaef ja-eu laer jawqluf mae laer aer-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Jan-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer jawqluf-eu sanrluf-eu mae. Dzeurlar ngae, naef Saqdaq-euq tsawrmyanr Luqsiqpaq laer kur-euq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, coq-ir-euq mirnae, yawcawv yawdoer dofdui dui-eu khaq-eu yawsanr naef Saqdaq pyeufle-euq mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, muir-eu puiq-eu yawsanr laer aermawf mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae ngae, yawmuiq taef-aer bae-euq mae. Miqyaer aqyawf nae mrghaq taq-eu gar deuq-anr haw-awr, nuikhanr shir duidui-euq mae. Miqyaer mqmir bae ngae, maqmuiq-eu jeq tiqjeq-iq maqbae-a. Dawqtawvluf yawmuiq jeq taef-aer bae-awr, maqgui jir coer ni myaq-eu mqtav ghaqkhaer deuq bae ngae khawf, maqmuiq-eu khaq-eu mqtav ghaqkhaer laer maqbae-a. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu naef Saqdaq teughaq, aqyawf yawf sheu-awr, aqyawf yawf yawhaiq yawdoer yawcawv yawsanr sheudov pyeufdov lar-euq mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28, yawnyir 15, yawhuiq 28 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Nawq-anr bae ngae nan nae daq-awr, iqbax mrdanq maqbae khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya lawr-a laer aer-eu mae. Heughaq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Luqsiqpaq laer kur-eu naef Saqdaq pyeufle-euq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ardanq bae ngae, mqtav ghaqkhaer yawmuiq taef-aer bae-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq maqcoq-ir minav-aer nae coq-ir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-anr tiqghaq-iq murjur maqjur-euq khawf, maerjuir juir-awr coq-ir-euq mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 11 khawr-eu 19, yawhuiq 28 yawnyir 11 khawr-eu 19 lafkhoer keuvni hawsher. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 13 15, yawhuiq 14 yawnyir 13 15-anr khawf haw, naef Saqdaq mqtav mirkhanq-anr nae bi taedzae ka lef-eu mae. Khoerngae, naef sanqpaq naef Saqdaq laer myanr-euq byavyanq yanqma teumawr mirtsaq khoertav bibaf dzae ka lef-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-anr sheuqbanq sheuqmur-awr, sheuqcawv lavcawv-eu yawsanr pyeufle-euq mae. Arlawr pyeuf-awr, Aqdaq Erbav jawrgar le-awr, myawqya shuir ya-euq khawf, naef Saqdaq nae mae. Naef Saqdaq-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef ngae, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, tiqkawv lof-aer bafdzae lef-eu mae. Mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr coq-ir-euq deuq, naef Saqdaq naeq-aer taeka caw lef-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4, yawhuiq 12 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr caeq-eu aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr ya uiq-awr, mirtsaq khoertav juif ka lef-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 11, yawhuiq 9 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-euq sanqpaq naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq li-eu maqbaw-eu duqkhanq-eu mqtav ghaqkhaer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr Heqbyaer dawq Aqbaqdoq laer kur-awr, Heqlaqsar dawq Aqpawrlir'oq laer kur-eu mae. Dawqtsuif-aq, lavcawv-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Khoerngae, mq khoertav guirdeuv deuv-eu mae. Mirkeqlar hawr-eu aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq byavyanq khoermawr-anr guirdeuv deuv-eu mae. Byavyanq khoermawr khawf, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq sheuq-awr deuv ngae, byavyanq-eu armaf deuq Mirkeqlar hawr-eu Mirkeqlar-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr maqdeuv ghaq nya-aer, mq khoertav jawrkhar maqpar ya-aer, mirtsaq khoertav bi tae dzae ka lef-eu mae. Yawqha-euq jawrduq-anr yajawr caeq maqya jawr-aer bi tae ka lef-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf Miqyaer maqtaq naeq-a. Aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu gharduq, siqbuir lanma-anr taeka ghae-awr, yanrcuini ghae-eu lafkhoer, aqyawfmaf-anr smrcav nae paftawf taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamr-eu yawbae jeq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq jawrduq jawryar-anr maqjawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr, Miqyaer mqmaq maqbyav yazir-euq smrcav nae paf-awr, yanrcuini ghae-eu jawrduq lafkhoer kalanr taq-awr, yarkhaq dar-eu arnan nanma khoernan-anr keuvni laeqhmq taq-euq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawq-anr bae ngae nan-anr nae daq-awr, iqbax mrdanq maqbae-euq khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya lawr-aq laer aer-eu mae. Jeqgaf jeqka ghaenya lar ngae, yawhaiq khawr-eu iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq gawqjawq yawshawr khoertav nae Miqyaer nae taedzae ka lef-eu mae. Yawshaef bya-eu saer deuq ghanrcae nae Jeqlurbeq nae tae-euq mae. Aqyawf sheuqjeuq arghaer muiq gar yawqhar yawqha nuima huiq-eu mae. Aqyawf tsawrmyanr dov-eu baqdanae nuima-anr maqpar noeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-anr daeqcoq-awr, mirkhanq sanqpaq deuq-euq maeqshi khawr-eu hawrnir gharduq bipyeuf lar-euq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq zaqkhav janrgeuf gar taqyanq ler. Aqyawfmaf nae kharmr-eu lof-aer arsaq saq ngae darnaeq taef-a laer aer-eu mae. Naef Saqdaq mirtsaq-euq dzoeqdzaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq yanr-anr ghoe-awr uvlanr luf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, maqjan-eu tsawrhaq-anr Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov le-euq guiqlanq dawq maqbi byanaeq-eu laer, naef Saqdaq Kali-anr maqjan-eu deuq-euq nuima-euq myavnuiv bidaef ir taq-euq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 12, yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Kalizaq deuq guiyaq deuv-eu jeq-aq, myavnuiv nae maqmawr nya-eu uvlanr luf-eu yawsanr deuq-anr, mirtsaq-euq yawyanr-anr uvlanr luf-eu mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Aqdui jan-eu jeq-anr maqbi lavcawv larni yayanr-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guiqhaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.